Халымаҕа Сулус суһума ити курдук ааттаах вокально-инструментальнай ансамбллар фестиваллара Орто Халыма куоракка буолла. Тэрээһин олохтоохтор олус сэргээтилэр, тыыннаах дорҕоонтон дуоһуйдулар. Орто Халыма куоратыгар «Спектр» оҕо киинигэр аккорд бөлөх тэриллибитэ сылы кыайбат кэм ааста да буоллар, оҕолор номнуо музыкальнай инструменнарга бэркэ оонньуур буолбуттар. Итиэннэ бу бастакы улахан күрэхтэригэр долгуйа кытыннылар. Биһи ол кружокпутугар гитара, синтезатор, барабан, ырыа, онтон киһи тугу баҕарарынан киһи дьиҥэ дьарыктыыллар бэйэлэрэ оҕону сайыннараллар. Аан бастакы кыттыыбыт бу. Барыһабыт саҥа мунньустан хайаан наһаа өр дьарыктаммыппыт, долгуйбуппут. Сэттэ уонус аҕыс уонус сыллардаахха вокальнай-инструментальнай ансамбллар сир-сир аайы тэриллибиттэрэ. Ол курдук Орто Халымаҕа эмиэ Колымчане диэн ВИА тэриллэн кэнсиэрдэр, гастроллар барыта тыыннаах доҕуһуолунан бараллара. Онтон билигин бу ансаамбылы «Наследники Колымчан ВИА» салҕыыр. Онтон Өлөөкө Күөлгэ Түгэн ВИА ааспыт сылтан үлэлиир. Тыа сирин бүппэт түбүгүттэн ордон ансаамбыл кыттыылаахтара сынньана таарыйа кулууптарыгар мусталлар. Манна хас биирдии киһи бары тус-туспа партиянан оонньуур. Ону бары тэҥ булуохтаахпыт, бары бэйэбитин билсиэхтээхпит, бары тэҥ, тэҥ буоллахпытына эрэ үчүгэйдик музыка тахсар. Аркадий Сазонов клуб директора билигин үлэлии сылдьар. Кини бу Дьокуускайга баран ситэн-хотон бу саҥа инструменнары былырыын аҕалтаата. Ити курдук вокальнай-инструментальнай ансамбллар улуустааҕы фестиваллара культура киинин тэрийиитинэн быйыл аан бастаан буолла. Онтон кыайыылааҕынан Түгэн ВИА ааттанан 30 тыһыынча харчынан бириэмийэни тутта. Александра Хабычарова, Саха телевидениетэ, Орто Халыма.